Se kanapa pukul beta? Beta ada salah apa par se? Se diam, tutup gargantang alus tu. Katong ni balom nika Eko, se biking beta kaya anjing. Se tandang, se luda. Weh, kamong parampuang ini tutup prop saja. Beta curiga, ose ini kayanya su taputar di blakang. Bukannya se. Se mo cari pembenaran? Beta ni se pelampiasan? Eh, tutup se dalam mulu. Beta orang tatua saja seng pernah pukul beta. Ose ni sapa? Se kurang sanang ka? Kas tau sana. Angka baleng par se, katong putus. Se laki-laki paleng biadab yang pernah ada. Jang kira se bisa tindas beta karna beta parampuang. Beta badang bukang gaba-gaba, ini kayu besi. Beta hati bukang abal-abal, ini hati kasi. Slamat jalan, laki-laki seng tau terima kasih. Kalo baru pacaran la dapa pukul, kas putus sudah, jang tunggu. Karna palungku itu bukang cinta, luka badara itu bukang sayang. Kalo hidop deng pasangan yang cuma tau kekerasan, lapas lakas, jang tunggu ada bakas. Karna hari-hari pasti akang barat kalo dapa ganggu deng ingatan yang seng lebe dari besi bakarat.